Hopi satisfaccion di anuncia Aruba cu e Taos ta na nos isla caba. Nos a caba di haye y esaki ta pa locual ta e rango di Volkswagen, e ta bay net riba e T-Cross, bou di e Tiguan e ta slot net memey. E ta basicamente un mid-size SUV, pero manera costumber cu e nivel tecnico, e nivel di featuresnan y e nivel evidentemente di precision di engineering cu Volkswagen sa ofrece. Pero toch unda cu bo wak den e auto ki detayenan for di luznan, bo ta wak e nomber di Volkswagen diferente camindanan riba e auto, e ta marca e nivel di sofisticacion pa locual ta styling, e nivel di cuido pa detayenan cu e ingenieria aleman sa ofrece. Y esey ta locual ta styling. E motor ta un motor sumamente eficiente, cuatro cilinder. E transmission ta un automatic cu ta smooth pa locual ta e shifting. Y e interior di e auto ta extremadamente comodo. E sientonan ta sumamente comodo. E controlnan en general di e auto, for di controlnan riba stuurwiel pa locual ta e bista en general di e funcionnan basico di e auto ta sumamente simpel. Hasta e infotainment system, locual ta e media system, e radio, tur locual ta esey ta riba un sistema propietario di Volkswagen yama VW Play. Hopi intuitivo, hopi facil pa maneha. Naturalmente e auto aki tambe ta incorpora Apple su sistemanan y Android su sistema cu ta integra e auto den e infotainment system. So, con cu bo kier controla e auto y con cu bo kier experiencia e auto aki ta sumamente simpel. Evidentemente su airbags, tur su sistemanan di safety tipico di Volkswagen. So, equipment wise e ta sumamente bon equipa. Invitacion ta pa henter Aruba pasa cerca nos, nos tin e autonan den nos showroom na momentonan aki y nos sales ta cla pa yuda boso pa locual ta e opcion di financing, cua ta e proceduranan, nos a yuda boso colabora cu e parti di setup papelnan den banco. E auto ta basicamente kinan pasobra bo tin cu wak enjoy life. Asina manera cortico esey ta e doel di e Taos kinan y nos ta warda un y tur hende pa pasa cerca nos y nos ta duna un review di e auto aki pa esun cu ta interesa.